Kaisa emonje god nagot dikha ar jagao khoroksa cherai umor soksugya 9 bosorni fourth standard poriwi tongnai sak saichung langma sachoka hingke belaikhino wana jagnani klaika lokorok tei bini nokni schoolni borok rok bahaike khoroksa sisi sijayako kahamke thwinani tei thangnani tamno hin bo bahaike sak saichungni langmano sachoi mankha o kogrokno jotono wan sugui belaikhino wana laijak 9 bosorni cherai kuno phanose kahamke sijayako bini bisingo tamo emonje kok tongkhona je kokni bagui bo thwikha tamo emonje depression tongmani bagui thwikana o kogrokno wansukma joto kobor chalaijak nokni borok rok tamo kok bin bwkhawa habui bo omo haike sak saichungni langmano sachonani nangkhana o kokno wansuklai joto lokorok kobor chalaijak tei mo godna kuno bini nogo tei phataro berai thangniya obo bini nijini schoolo thaiono poriwi tongma jagao bo bakhwlaiyui thwiyo ige phaidi o pura godnano twi kok salainai tei kaisa part no twi bujilainai je puilani simi tamo wngkha tei school authority rok hingke oborokno twi kichapano secure tongyade naikolyade cherai rokno obono twi bo salainai kaisa video clip social media o markheno viral wngui tongo kha khlaio norok bo o video clips no nukhna hinui tei o video clips no ang o YouTube bo roi manglak tamni hingke guideline no rojak tongo omo kahai video roi manya hinui hingke baksa nugui mankhana o viral videos rok no baksa nugui manya phano wngui mankhana a video clip o nugui mankha o 9 bosor cherai umorni khoroksa bwrui fourth standard o poriwi tongnai bini schooling no kaisa barenda building sakani tolao bakhwlaikha tei ar jagao normal sano nugui mankha bo normal khlai no kasawi thangmani tei aro asukha kisa asugui keno tolao naikhlai bakhwlai thangkha bo bini ichhawui no ar jagao nugui mankha kebo dagariya yakeba forcefully bono ar jagao kariwi rohoriya bo sak saichung no kao tei sak saichung no ar jagao asugui baklai thangmani o video clips rok no social media o lukurok nukmani yagulo markheno viral wngui thangkha tei lukurok bo belaikheno wanajak laikha 9 bosor umorni cherai bahaike amsuk siwi mankha je sak saichung langma sachonani rokno oboni uklogo hwijak kok rok de tong o kok rok no saimanani bagui no phaidi video no first to last nailainai o pura godna gotio Rajasthan Jaipur ni kaisa belaikheno school kotor ar jagao class 4 standard o poriwi tongo o cherai bini umor wngkha 9 bosor hingke koitala building sakana hoite bo bakhwlaikha hingke abo 4 tala hini saimankha tei o 4 tala building sakana hoite no bo bakhwlaiyui 10 second bisingo bini joto langma bini joto live ses wngui thangkha Jaipur o poriwi tongnai class 4 ni 9 bosor umorni cherai thwimani mistri tabuk bo solve wngyago tamni bagui thwikha tei bini dukhorok tamo wngkhana je amsuksa cherai bo sak saichungni langmano sachonani nangkhana o mistri rok tabuk bo mistri no wngui tongrukho tabuk bo oborok no twiwi kebo phano solve khlaiwi manyakho o CCTV camera bo je footages nungmani obo simino kaisa bini mangpili paitha tei aboni buskang eba kheba aboni uklok phaising tamo wngkha tamo wngya oborok no twiwi kuno phano saimanya o mystery no solve khlainani bagui school authority tei master rok nokni borok tei police rok judge partal khlailai tonglaio o problem aika eba kheba o mystery rok tamoni bagui bo amo haike thwinani nangkhana oborok no nainani bagui school ni teacher rok no sungmani yagulo saimanka amaira school o pori thanio belaikheno kaham tei intelligent tei omo kahai rok no nugui cherai rok bo belaikheno bini satru rok bango tei
bono school ni eba khebabo ni standard ni cherai rok jalari o eba kheba bezal khlaiui hinui master rok ni thani o complain rok khlaikha phiaba o complain khlaimani cherai rok ni hinui arjaka no thamogoi rwjago tei amo kahaita angdi warning kisimisa rwui hingke kok hingke obose tabuk amaira theimani karon bini logi o dolok tongnai rok se bono abuse klai de bo theinani klai kena nakiba aboni ukulogo onno karon no tongo o kogrok tabukbo heijak o kogrok no saimani bagui police rok borok ni samungo borok ongkho laijak jaspatal khlailai no tonglaikho amaira school o abro class khlai tongo tei bini teacher no class khlai puru washroom o thangnani hinui sawui thango tei a jorao no bo washroom o thangya karui 4th floor o thangui bo puila hangke ar sakao kakha tarpore hingke no achukha achukui botola phasingo naharui direct bakhwlaiyui thangkha washroom o thangnani hinui thangmani bo hai wngui tongoi o kogrok no kebo phano sawui manya amaira ni joto activities himui thangmani class ni hoite obo joto cctv camera footages rogo kwabaikha hingke o footages no tui no kaisa tei kaisa no manjuui tabo police rok nailai tonglaio obono tui tamo khlaiman hingke norok hingke tamo wansukbai class 4th standard o poriui tongnai cherai tamni bagui thwikha bo thwimani uklogni karon rok tamo wngui manna omono comment section thangui comment khlai salaidi norokni opinion